Durock, TX, Stabies, Equals, Aulabs. Oto kilka bardziej popularnych stabilizatorów PCB Mounted. Są to solidne propozycje, jeśli szukacie dobrych stabilizatorów do waszego builda. Co prawda bywa, że nie zawsze są dostępne i jak tylko się pojawiają w sklepach, od razu się wyprzedają. Można znaleźć coś tańszego, ale trzeba się liczyć z tym, że bez modyfikacji się nie obędzie. Klipowanie nóżek, Polymod, Epsimod. Zabiegi często niezbędne, aby stabilizatory brzmiały i pracowały przyzwoicie. Ale niedawno na rynku stabów pojawił się nowy gracz, który oferuje jakość premium stabilizatorów. Są to stabilizatory dobrze wycenione i co ważne dostępne cały czas w sklepie. Nie trzeba na nie polować. Mowa o stabilizatorach ACCO Screw-In. Dostępne w różnych kolorach: czarnym, różowym, miętowym, białym oraz przejrzystym. W cenie 18 euro lub 70 zł na Allegro dostajemy jeden stabilizator 625U, jeden stabilizator 7U oraz 9 stabów 2U. Dobrze słyszeliście, aż 9 krótkich stabilizatorów. Jeden komplet może starczyć nawet na 2 klawiatury. Naprawdę super sprawa. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym powiedzieć kilka słów o dzisiejszym sponsorze PCBWay. PCBWay to wiodący producent płytek drukowanych PCB, który może obrócić wasze pomysły w realne prototypy. W ofercie posiadają usługi takie jak obróbka metali CNC, wydruki 3D, produkcja płytek drukowanych i wiele innych. Gwarantują niskie ceny, szybkie czasy realizacji oraz bardzo dobre wsparcie klienta. Z PCBWay można zrealizować praktycznie dowolny pomysł, jak na przykład własna customowa klawiatura. W opisie znajdziecie link do ich strony, gdzie możecie zapoznać się dokładnie z ich ofertą. Stabilizatory przychodzą do nas w solidnym opakowaniu. Są umieszczone w piance, co chroni je przed uszkodzeniami podczas transportu. Dodatkowo w opakowaniu znajdziemy śrubki oraz pady z teflonu do przyklejenia na PCB. Stabilizatory stokowo przychodzą suche, bez żadnego smarowania. Druciki są proste, nie trzeba się bawić w ich naprostowywanie, a przynajmniej takie były w moim egzemplarzu. Czego brakuje w zestawie to podkładek. ACCO tłumaczy to tym, że PCB są zaprojektowane tak, aby były wystarczające odstępy komponentów od miejsc na stabilizatory, tak aby uniknąć problemów, ale jednak może się zdarzyć, że tego miejsca akurat w waszym PCB nie ma wystarczająco dużo i wtedy takie podkładki będą niezbędne. Niestety trzeba się będzie wtedy w nie zaopatrzyć osobno. Stabilizatory ACCO są wykonane z nylonu i są płaskie od spodu, nic nie trzeba przycinać. Druciki są pozłacane. Sprawdźmy te staby w akcji. Nie ma siły, stabilizatory bez smarowania będą wydawać nieprzyjemne dźwięki i tak to już jest. Dlatego trzeba je nasmarować. Krytox 205G0 na housing i smar silikonowy na drucik i od razu sprawa wygląda zupełnie inaczej. Dajcie znać, co myślicie. Jak dla mnie jest naprawdę nieźle. Czego więcej można oczekiwać w tej cenie, zwłaszcza, że dostajemy ich aż tyle. Spokojnie wystarczy na praktycznie każdy layout, a jeśli macie mniejsze klawiatury, to i na 2. Podsumowując, mamy tu fajne stabilizatory, które z powodzeniem mogą być alternatywą dla tych popularnych, często niedostępnych stabów. Czy są idealne? Nie sądzę. Ale też nie sądzę, aby jakiekolwiek inne były. Prawda jest taka, że przy odrobinie cierpliwości i dobrej woli praktycznie każde stabilizatory można doprowadzić do porządku. Różnica polega na tym, że jedne stunować jest łatwiej niż inne. Moim zdaniem staby od ACCO należą do tych, które nie wymagają za dużo zabawy, aby brzmieć dobrze. Tym akcentem kończymy dzisiejszy film. Jeśli wytrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę pod filmem dla zasięgów. Będzie mi niezmiernie miło. Jeśli jesteście zainteresowani tymi stabilizatorami, to linki do ofert znajdziecie w opisie filmu. Możecie też napisać w komentarzu, z jakich stabilizatorów wy korzystacie aktualnie. A ode mnie to już wszystko na dziś. Trzymajcie się. Cześć.